nuestra tierra cuando el sol surgiendo va y anuncia la mañana en el canto del sol. Recibí ahí 5.500 de enripiado a través de un proyecto. Importantísimo de la municipalidad, haciendo un sanitario sexado para niños y niños. Por lo menos estamos ya disfrutando de nuestro local escolar ya totalmente terminado. Somos de Isla Alta, aquí también se pudo hacer una acción muy importante de enripiado a través del programa de Fonacide. Sinceramente me he hecho histórico la doble comunidad, primera vez la institución ayer con beneficio. Eso es mucho valor. En la época de como alumno, en aquel tema todo era a pulso, ya todo era a hombro de los padres de familia. Entonces eso primeramente la escuela, cada uno con su colaboración, con su aporte de acuerdo a llevar. Thank you.
esta implementación, este logro acá en Artigas de Fonacide, nosotros habíamos hecho un viaje a Brasil para ver in situ las experiencias que tenían los brasileros en este tema del almuerzo escolar. Citamos a los productores, a los intendentes de esa zona. Entonces esas experiencias, ¿verdad? Esas charlas que tuvimos, ese intercambio de ideas, intercambios de inclusive de planes, nos sirvió bastante para que acá en Artigas podamos implementar correctamente el almuerzo. Con niños alegres y madres felices y un Dios que bendice. Patria sin murallas para el pensamiento, libre como el viento sin miedo a ametrallar. Patria donde haya voces de estudiantes, promesa vibrante de luz paraguaya, sueño en una patria sin hambre y guerra. Robusto el cuerpo, la frente siempre erguida, alegres vamos en pos de tu perdón, y en tu loor sube patria tan querida, de nuestro amor la más fervida canción.
Hoy me ve pa' cuarapute, dice por de tal. Hoy llevo pa' el baibotito, o mi invitado ya de tal. Todo en acupijareno, talla de sape y así. Arapeguara, mogreisa, o más ahí, doña Sende. Arapeguara, mogreisa, o más ahí, doña Sende. Se para, guaira, sacana, no hay por y se ve. Pero por otro lado, creo que tú ya puedo poner a la 2013 y tal, porque hoy voy a ir con enero y te voy a ya ligamos la. A ya puedo oír, es importante ver el tema de agua corriente. Ojalá y con la vea la. Felicitaciones a llevar la. Super con agua porque. Pesa todo y primera vez yo llevo un guareja, pesa hielo y guareja. Ciudad General Artigas, Rojan Juro Jamuber. La inauguración de esta importante obra
que es de vital importancia para la vida de nuestras comunidades, porque como sabemos, el agua es fundamental para que la población sea sana, para que tenga mejor calidad de vida. Como es la hora, nos vamos a caer, intendente. Pero agradecer públicamente Juaco beneficio lo recibía con la comunidad. Aprobar es muy importante, los compañeros allá ya entendé de que con proyecto conocer allá a través de una buena gestión, a través de una buena organización. Pero Jaecuea, por la cosa muy importante, usted conoce como allá de la allá de proyecto, allá la voluntad política. De participación, Upi Mantecatú. Ya puedo ni un idea llevar. El tema de agua potable, a nivel distrital, oña invertir suma millonaria. Todas las comunidades que hace oña me hecho, a pesar que con fondos de la gobernación, oña muy bien, a una localidad, oña muy la pozo, pero la cañería, la municipalidad, oña. Oña. Cerca con tu compañía a todos que pasen por esta ruta, para que con tu protección superen todas las dificultades de la vida, vean cumplidos sus deseos y lleguen felizmente al lugar de su destino. Por Jesucristo nuestro Señor. General Artigas y Botirupá, mamó y coine tan de Azahara, se cogiendo a mamó a Icojari, me dejé hoy con un mando a Pona, ay por a mi vivanita cuña, tu pao moí me llevo a cana, en mi vida cupita y vagar a vengo se pura rey te mando a Pona. General Artigas, mi pueblo natal, cuna de ternura, belleza sin par. General Artigas, mi pueblo natal, jardín de hermosura, flor del Paraguay. General Artigas.
de la sana. Se cogiendo a mamo hay cofarti, desde que hoy con los mando a poner. Hay por la mentira mi tacuña, tu pago no inde que guacará. Vendiré a tu pita y bagaro a neto, se pura fe y te mando a poner. En el alarquillas, tu pueblo natal, una de ternura, belleza sin par.